Rúmfræðilegur staður er punktamengi sem eru punktar sem að liggja svo þétt saman að þeir tengja saman eða jafnvel bara einn punktur sem að myndar ákveðin form eða hefur ákveðina eiginleika. Þetta er eins og hringur eða miðverill eða annað sem við svona form eða rúmfræði dótar í sem við teiknum.